When did we do the tongue twisters? うん。早口言葉。Yeah, we did that, right? And one of them was, how can a clam cram in a clean cream can? うん。うん。And when we did that, you didn't know what cram meant. うん。You Googled it. 2つ目のね、クラムをクラムする方のクラムの方ね。Yes. うん。So do you remember the meaning? I remember you Googling it. いや、詰め込むみたいな。Yes. うん。So cram, C-R-A-M, cram means you are filling something to the max. Max. Like you're filling it to the like 팡팡 will fill. Like you're filling it to the point where it's like overflowing. って感じで入れるのが cram. You cram something. So you can use cram for, I think I used the word cram the most when I was a student. Students use this word very often. Why do you think that is? 勉強じゃない? Yes. What do you in terms of studying, what do you think cramming mean? だから cram information into your brain. Yes. So you say cram when you are studying intensively. Intensively. 激しくとか。Yeah. Intensively って言うと it's like high density って感じする。Like like you're studying intensively. まあ、はい。You're studying intensively for the test, but you're doing it the last minute. ずっとサボってたけど。誰が？そのスチューデントが。誰が？スラじゃないでしょ。スラはサボらない。でもI also, yeah. So we call that cram. So you don't really need to cram if you attend every class and if you study little by little every class. You don't really need to cram because you already know a lot of stuff, right? But if you miss the class or you are daydreaming during the class or a lot of things just went straight over your head and you didn't ask questions and the last minute you have a test, I was like, oh shoot, I know nothing. Then the cramming begins. So I think students use this a lot. I used it a lot, to be honest. I was like, I couldn't sleep at all last night. I had to cram for this test. I crammed all night. Let's go cram for the test tonight. Like, I don't know. So you're probably going to use it a lot. So, in Japanese, you say 塾. Guess what 塾 is in English? 本当の単語？それともなんか Well, the real word can be like a test preparation centers. Test preparation center. or tutoring center or tutoring ね。Yeah, but it doesn't have to be tutor. But there's another word for 塾 in English. じゃあさ、今の話で言うとさ、あれじゃない？クリームキャン。クリームキャン？クリームの缶？そう。クラム。そういうことじゃないの。Why cream can? いやだってクリームキャンにクラムするって言ってたから。それはthey just made that up for tongue twister. いやだからそれがあるからみんなキディングな感じでそういうふうに言うのかなって思ったってこと。クラムする。No, that's just like tongue twister のためになんか作った文章。でもクラムが作ったこと？Yes. クラムなんとかってこと？俺が知ってるクラムを使った単語なんてクラムチャウダーだけなんだけど。それは clam。そっか。クラムか。Because clam が入ってるから。そっか。クラムが入ってるからだ。clam chowder じゃない。clam chowder を受ける。これね、クラムチャウダーとクラムチャウダーの違いで笑える日本人はあんまりいないと思うよ。受ける。Can I have clam chowder? 同じに聞こえるからね。Oh, please be careful. クラム something ってこと？クラムが分かったらもう終わりだけど。クラムセンター。クラムプレイス。We call that cram schools.クラムスクール。So cram schools are places or test prep centers. In Japanese, it's 塾みたいなもんだね。But it's not really common in America. 塾自体が？ Yeah, there's like tutoring
tuition center, but tutor is more common than 塾。あと、つまり家庭教師ってことかな。Right, or not even like tutor はあんまなくない？ I'm not sure. 家に来てもらうってこと？ Yes, or you go to the center、and it's like a small group. まあでもそれ塾じゃない。But I feel like 塾 can be like classroom setting. まあそっか、一応そうだね。Yeah. But I don't think I went to cram school for a little bit when I was in high school to prep for the SAT test. Prep? Prep って何？ Prepare. Prep. Oh, did you know that? Prep? No. Oh, PREP. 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 Preparation の短くして prep. Prep. そうなんだ。So, like you say, like test prep. 何々 prep. Prepping とか言う。そっか、さっきもそう言ってて、音声が切れちゃったのかなって思って。なるほど。Prep. So you can say, I'm prepping for dinner も言える。So, prepping means you're preparing. いいこと聞いた。So, for SAT prep, I went to this one cram school in America when I was in high school. But other than that, I didn't go to any 塾。And it's not common, like こんなにない。So I feel like in Japan, everybody goes, right? まあ、everybody かどうかは分かんないけど、俺は小学校 Majority, right? そうだね。考えてみたら小学校の時、あんまりこうストリクトじゃない町のちっちゃいところに行ってたことがあるのと、中学生の時は、高校受験のために1年2年ぐらい行ってたし、高校の時はまた別の大学受験のために行ってたね、そういえばね。でもその代わり学校で勉強してなかったからもったいないよね。学校で勉強してたらお金かかんないのに。本当だよね。時間もセーブできるし。いや、本当だよね。今考えたらそうなんだけど、でも学校は学校でほら、いろいろ忙しかったな。いや。スクールライフが忙しかったからさ。School life is busy playing with girls and stuff, right? そう、あとバンドとね。Yeah, of course. そうなの。But I used to teach kids in Japan, and all the kids are so busy. そうだね。They go to like multiple different jukus. They go to multiple different cram schools for like different subjects. さ、塾って結構早いじゃん。進むのが早い感じがするのね。Okay. で、あと教え方もうまいんだけど、面白い感じのなんか興味を引くようないい感じで教えてくれるところが多いんだけど、小学校とか中学とかその学校はね、結構ボーリングな授業が多くて、あと長い。そのアメリカはちょっとわかんないけど、日本だとさ、その飛び級スキップなんていうの、そのグレードをスキップできないじゃん。できないんだ。できない。だからどんなに分かってても受けなきゃいけないの。いなきゃいけない。That's boring. そうだから分かってたら暇じゃ寝ちゃうでしょ。Yeah, but in America.It's not faster. It's usually cram school is usually to help you perform better at school. じゃあ割とこう変えてくれるってこと？その人に合ってるように。Right. So if you are, for example, 9th grade student, and it depends on the district, but where I am from, 9th grade, we take US government class for history ね。Usually 決まってるの。The 9th grade high school. 9th grade だと English 9、国語9。Algebra。Math は Algebra。Social Study は US government。And Science は、for me it was Biology。9th grade はその授業を受ける。So if you are taking US government class and if you go to cram school because you need help with the US government class, other subjects are okay, but you're struggling in your US government class. Then you would go to cram school and the tutor or the teacher would help you perform better at school in the US government class. So it's more for the school. じゃあ
学校が基本で、それにまあついていけなくなるようだったらそれを受けて、学校でちゃんと分かるようにのレベルまで持ってってくれるってことかな。Right. うん。And also, if not that, it's usually for university, for SAT, or in America, when you're applying, I don't know how this works in Japan. In America, when you apply to college, you usually apply. 忘れちゃった。何Senior year, like beginning of your senior year, you apply, I think. Senior year って言うと12th grade のことね。高校2年生の時に。高校3年生。高校3年生の時に申し込むってこと？Yeah. And when you apply, you don't just apply. You have to, like job application みたいに、バラバラ you have to send application to the school admission, right? And you have to write essays to every school. So some schools give you the topic, what to write. But some schools, it's just no topic. It's free essay. So you have to write really good essay. Like it has to be well written and it has to be free of any grammatical error because it's a college essay. That's what they look at to judge you, right? So for that, you would edit your essay number of times. You would bring it to your teacher. You would proofread って言うけど、友達に proofread してもらって、先生に proofread して何回も直す。And その時、sometimes you go to cram school and you write the essay together, or you 教えてもらったり直してもらったり、you have the teacher, the instructor proofread your essay and also prepare for the test. それ大学に入るために出す、エッセイなんて言ったらいいのか、論文かな？論文ってなんか長い感じするけど、it's usually 1 or 2 page essay. どういう内容のことか例えば。For example, if it's free topic, any topic. じゃあなんかもう全然なんか。Usually, you have to sell yourself, right? You have to make yourself attractive. なんかでもさ、その会社にアプライするときだったら、こういうことができますとかさ、こういうふうに活躍できますとかって言えるけどさ、大学に入るのはさ、そういうことじゃないじゃん。But it's not that different because that's why in high school a lot of kids join a lot of different clubs and they try to take some kind of leadership role. And that's all because they want to write that in that essay. なるほどね。まあね、それって日本でいうと大学生がそれやって就職するときに面接の時にそれを言うとかっていうのはよくあるんだけど、それを高校生の時にやるんだね。Yes. And so you have to usually write like your learning experience or how you've overcome this difficulties and you've become a better person, or how you are diligent, how you are responsible. So you would try to like appeal those qualities to, and you will also try to make it like stand out. So it takes a lot of thinking. 結構考えるんだよ。So like 1ヶ月書いてもう全部消しちゃう人もいる。最初からやり直すってこともある。いっぱい学校アプライする場合さ、大学にいっぱい書く。それぞれに書くの？ 1個書いてコピーするの？ If there's no topic, no specific topic, you can use the same essay because it's your story. But some schools give you the topic, give you a theme. In that case, you have to write separate. それに合わせて you have to write. もちろんそれとは別にエグザムもあるんでしょ？ Yes. Right. But in America, I don't know how things are different now. But when I took SAT, I think you could take. So if you take twice, you can submit the higher score. But if you take 3 times, I think you still have to submit the average of the 3 tests. So there's a rule. But it's not just one chance だけあるわけではない。So if you mess up the first time, you can have the second time. 日本だと高校だったらもう一発だね。That's きついと思う。ごめん。大学に入るときか。大学に入るときは、場所によるんだけど、1次試験、2次試験っていうのがあって、
ちょっと名前がいろいろ変わったりしてるんだけど、この間までセンター試験って言ってたけど、また名前が変わるらしいけど、一次試験でダメだった人はもうダメなんじゃなかったかな、確か。Well, but like sometimes you never know what's going to happen that day, right? まあそうだよね。風邪ひいたとかね。Right. It's very, of course, it's your part of it can be luck, right? I mean, it's a test. So luck plays some role there, right? So one chance is to どうかな。まあじゃあ、ある意味優しいよね、アメリカの方がね。Yeah, and also that SAT is important, of course, but other factors are as important. 何タイプしてるSAT って何の略かなって。何が何 SAT。SAT. What does SAT stand for? I think it's Scholastic Aptitude Test. Scholastic Assessment Test. Assessment なの？あれ？ Assessment なんだ。テストの意味がアセスメントなのに、アセスメントテストって言う？今俺が見たやつではそうなってるな。Scholastic Assessment Test だね。I think it's aptitude. Scholastic Aptitude Test. Yeah. でもね、両方あるよ。そうなんだ。アセスメントテストって言うんだ。でも両方ある。あとはね、Special Assault Team. That's definitely not the one. さってな、さって。Yeah. そっか、じゃあ、そのエッセイを書くのが大変そうな印象だね。Right, but SAT is important, but other factors are as important. Like, because in America, even if you take the same subject, you can choose the level of the subject. There are usually 3 levels. If you take US history class, there isn't just one class. There are 3 different levels of US history class. So depending on your level, you can choose different levels of the classes. So if you feel like you are better at history, you can take higher level history class. But if you feel like you're not really good at math, you can take lower level math. So you can kind of choose there. それで、ハイヤーレベルのテストは、そのスコアが高いみたいな感じなのかな？higher level subject. 授業が higher level. テストじゃないよ。入学してからの話？高校の話だよ。High school classes. You can choose your levels. In Japan, if you are 高校1年生だとみんな同じ授業を受けるでしょ。But 高校1年生何受ける？いや、なんか普通に国語、数学、物理とか科学とか。でも物理の中いろいろあるじゃん。いや、あったかな。OK. But その物理をみんな高校1年生が受ける物理のクラスで3つのレベルがあって自分のレベルに合わせて受けるってこと。だから same grade だけどバラバラなのクラスが自分のレベルによって自分のイントレストによってなんかね選ぶっていうのはあった気がするんだけど、その数学系なのか国語系なのかとかね、理系文系でね。Okay. だけど1個のその物理っていう中にレベル分けっていうのはなかったと思うな。それか勝手に分けられてたのかもしれない。レベルでクラスが分けられてたのかもしれないな。Okay. But like just because you are at the higher but for example if you say physics 物理の話したから physics だね。So if you take higher level physics it doesn't mean that you are learning different things. なんかもっと進んでるってことじゃない。It means you just learn more higher level physics. Like 同じフォーミュラでももっと complicated、もっと challenging、なことをするってこと。だから基本は同じことを教えるけど、それをもっと challenging な質問とかをできるのが higher level。そうなんか違うことを学ぶわけではない。なるほど。さ、もちろんさ、高校自体がさ、ハイヤーレベルの高校とそうじゃないレベルの高校っていうのがあるんだよね。だからか、in America それがないの。そういうこと。ない、それがないね。そうなんだ。日本の高校は多分、俺東京都だから他の県のことは知らないけど、東京都のそのパブリックスクールね、公立高校は、公立高校でもその試験を受けなきゃいけなくて、
で試験受かんなければ、受かんなかったらどうなっちゃうんだろうな。下のレベルの高校に行けるのかな、ちょっと分かんないけど、もう公立高校であってもレベルが分かれてる。へえ、I see, I see. そうだから家からさ遠いところに割とこういいレベルの高校があった場合、そこまで行かなきゃいけないんだよね。I see. で特に私立はもう本当にバラバラだから。Right. In America, usually 決まってる。You go to the high school that's in your neighborhood. じゃあさ、中学とかから一緒の子たちと同じ高校に行く感じなの？大体。なるほどね。But you do get new people because the number of 全部同じって言えないのはbecause the number of middle schools and number of high schools are different. And also the locations are different. So like ちょっと被るかもしれないけど、全部一緒じゃではない。まあそりゃそうだよね。これは日本の小中高もまあ一緒っちゃ一緒だよね。But sometimes you see the same kid for elementary school, middle school, and high school. But you go to the school in your district, in your neighborhood. That's why people sometimes try to move to a different neighborhood to go to better school. Better school meaning like better resources, like better facilities, you know, そういうところに行こうとして、some parents move. そのつらがいた州の話なのかな。他の州はまた別かもしれない。かもしれないけど、I think これは多分一緒と思う。ってことはさ、高校に行ってさ、結構ずっと小学校、中学校から一緒のやつがほとんどなわけじゃん。そうするとさ、そこに転校して入るとさ、メイキングフレンドシップみたいなの難しくないのかな？ Maybe. ね、みんなさ、ヒストリーを知ってるじゃん、全員。だけど、新しい人来たらなんかね。まあでもアメリカ人は割とこうフランクだから仲間に入れてくれるのかな？ It depends on the person. I guess it depends on their personality. 前ほら、なんかダンスのさ、転校生かなあれ。全然こう友達できないみたいな子がさ、ダンスが実はすごい得意で、それを急にやったらさ、みんながブワーって盛り上がってなんかお友達になったみたいな、なんか YouTube だっけな、なんか見たのをずらに共有した気がするけど、ああいう感じ、ちゃんと何かが得意でなんかすごいスタンダードな才能があるとこう受け入れてくれるみたいな、あいつすげえみたいな。Well, that's same everywhere, right? いやそうかな。日本だとそんななんかオープンマインドじゃないような気がするな。そうなんだ。なんかおおすごいって思ったらなんかウェルカミングにならない？いやーどうかな。そんな感じしないかな。まあその小さいグループの中ではそうかもしれない。例えば俺がさどっか転校しましたで、まあじゃあドラム叩けますみたいな感じになったら、そのバンドやってるやつの中ではまあ仲良くなれるかもしれないけど、その全体的にさ、よしドラムうまい、なんか遊ぼうとか誘われない？あんまりそういう全体がドカーンとなるって感じはないかな。それはそんな dramatically like アニメみたいに全体がそうなることはないかと思うけど。いやでも俺が見た動画はそうだったの。But if you stand out, yeah, but you don't have to stand out to make friends, right? まあね。自分と気が合う友達。まあ別に。ちょっとその動画が気になるから探すと見つけたらどっかに Please share with me. シェアする。Okay.